Club Junta, building better Africa. Surabanchi ya Malawi nonse chikao cha kumazulo. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Muliko banji nonse tsiku lanu linali banji ala comrade tinakusowani tu ifetu pakangupita maawala osa kumvana comrade tisaname dziko la Malawi timafusa kunena kuti kodi mwana wathuyi ali moyo, kodi mwana wathuyi ndi chani chamuchitikira. Mukamaona matelefoni tikuyimba, mukamaona ma message tikutumiza pa phone pano, timafuna kuti tidziwe kunena kuti umoyo wanu uli bwanji. Ine ndiri bwino chigawo cha kumazulo programu ija yokoma programu imene tima ichankanga zaona. Programu ya mazulo ino yankhanga zaona, programu ya mazulo ino, programu ya mazulo ano yankhanga zaona. Ndikufuna ndiyambe ni nyimbo iyi, nyimbo tu, nyimbo puli chinyimbo puli zomvesa chisoni Amalawi, zomvesa chisoni kunena kuti atangorera kuti atiyankhule president wa amene akuchokera ku Malawi. Anthu ose kuchoka mmipando kutuluka kunsiya yekha kumango yankhula ndi mizimu ya chilima. angakhala azungu kunjako nawonso akwiya kunena kuti sakumufuna chakwera kukhala mtsogoleri wa dziko la Malawi. Ndengati azungutu amene amatithandizawo akunena kuti ifeyo tavotera kuti chakwera asakhale mtsogoleri wa Malawi. Ndenanga ife Malawi tichedwera ndi kunchosera munthuyi. Angani mapuso wainu wabana chakwela Chonde ndikapusa ine bana musa dipe Inatimenyela donka upunga wazila mulila Achaya tisana mbito inu muna pila Chilima umalila ipai chambesa kisoni Mini kwa kaya kula mumukembela kundine Kiona ndichani kutuza kodi yanga ineyo Kinangota ya nawe umotela chapela Kiona ndichani kutuza kodi yanga ineyo Halaya sicha kilima wapita zilo Kiona ndichani kutuza kodi yanga ineyo Kinanjoza antani umotela mafaye
Kulela mwazina lako Chakwera tekeleza mkanina kodi unapata ndaniwe akilime kintikilima kondi naenda bwanji sunafune kukonja mpaka ndawakesa mwaziwe kiwembu chako mnachita wapesatu usalakwa kashanilo mulusi kodi analakwa chaniyo sinandiona ndichani kulusa kodi yanga ineyo ilango tandawi kodi la Chakwera sinandiona ndichani kulusa kodi yanga ineyo haya sija kilima wapita lilo sinandiona ndichani kulusa kodi yanga ineyo sinanyoza tati kodi la mbava hii tikutero par popefemo chigawo chakumazulo la comrade tangomvanso kunena kuti akuti ali pa programu yoti akamuguleso nyamata amene pacha kugula ndi ntchito yawo uyu yeka simugula akuti sokoni amene si gift fumulani uyu si gift fumulani koti yanga tuzayiona iwe unati chipangano Chakwera kodi yanga tuzayiona iwe kalamuleya pale yako akuti akalamulira habari yake atazipita kukasiya akalamulira habari yake siko lenkalika amalitenga ngati chechi Rempope FM with Comrade Tayo muli bwanji ku Germany ku sindikutchulani dzina lanu ndikakutchulana zamba kukusakani komando so ku United States of America muli bwanji sindikutchulani maina anu kuti ndikutchuleni maina anu mawa ndekuti muona mmene ziti chitike muli bwanji ku State House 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 titokoze potitumizira ma message mautenga kudala Comrade Ntanywa mukuyenereka kusamalisa kwambiri ndi ngono wawo wa Redson Mullo amene amachedwa Gaviao amene ali ku Malawi Fest titokozaje madam State House. This is Comrade Ntanywa on Limpopo. Comrade Ntanywa chigawo chakumazulo amalawi nkhani ndionena kuti mistake tisapangeso kachiwiri. Mistake tisapange kachiwiri taona toka ndi maso athu. Taona toka ndi maso athu. Comrade Ntanywa Limpopo FM. Muli bwanji na Malawi nonse konse kumene muli nkhani tu ndionena kuti mafunso alipo ochuluka kwa bwana Chakwera. Palibe zophedwa, palibe zosakana. This is Limpopo FM with Comrade Ntanywa program ija ya nkhanga zaona Malawi
chigawo cha kumadzulo kuno tufuna tikuzeni kunena kuti Thabo Chakaka Nyirenda, Thabo Chakaka Nyirenda amene ali Attorney General wa dziko la Malawi, Attorney General wa dziko la Malawi anapita ku South Africa kukapanga deal kapena kukapanga business ya malo ena ku Palombe amene amachedwa Mkango Mine. Thabo Chakaka Nyirenda alandira ndalama zokwana 280 million US dollars. Kamera tajwa Popo FM. Thabo Chakaka Nyirenda alandira ndalama zokwana 280 billion US dollars. Business deal imeneyi aipanga ndi anthu ena ku South Africa kunena kuti akufuna malo amenewa iwo azichosako miyala yodula nkumapita kumakagulisa maiko akunja kuphatikizanso dziko lija la South Africa. Apanga deal ndi anthu ena ku South Africa ndalama iti kuti 280 million US dollars. We are not talking about kwachas, we are not talking about rands, but we are talking about US dollars. Thabo Chakaka Nyirenda make a deal of 280 million US dollars. Club Junta, building better Africa. Kululina Malawi apangaso business, apangaso deal kufuna kutiberaso ndrama za fertilizer komanso mafuta. Akolinzi Zamba, Achakwera, Jacobo Hala, Asamuka Wale. Anthu amenewa apanga deal ya fertilizer, ndipo anthu amene anakapanga business imeneyi ndi Muli komanso Amprio ndi amene anakapanga business imeneyi kukapeza kuti makastomala ku Dubai yoti abwerese fertilizer, ndipo ndrama zimene akufunazi akuti kukonzekera kampeni ya 2025. Ndeti kuti Akolinzi Zamba, Achakwera, Jacobo Hala, Asamuka Wale akufuna kubera Amalawi apanga deal business ya fertilizer winaso wa feki amene takhala tikuberedwa nthawi yonseyi, ndipo anthu amene anakapanga business imeneyi ndi aja Amuli aku Palombe komanso Apompio. This is covered in Tajwa. There is no secret under the sun. This is not 1964. This is 2024. Nizampanga sai ndale pa moyo wane ine chilima chilima ndipo nizavota so chaine Malawi muno aya mama chilima wapiana mtima wane beto pyoka ke karodi chilima patukuona ayo mama ine chilima watireka pochi iseyo chilima watipweteka kwetu chilima watipweteka kumbalari fishika
vanhu vakumbora vanipfecheke vadhadha muzimu wako chirima wose mumutendera kuti chakapfukwa namunhu makana akapfukwa nawo makana achipfukwa ndiwo naiwe dhadha iwe hayo mama ini This is called Pop FM. No chance for MCP. Munapachirima. Ndi mai Muluzi. Nowhere to go. This is called Pop FM. Program ija Yankanga Sauna. Amalawi chikao cha kumama kuno ndifuna ndikuwuzeni kuti Richard Chimwendo Banda anakalandira alendo 6 amene achoka ku Nigeria amene wa ndizigawenga za ku Nigeria. Tikuwuzani kunena kuti zimene abwerera mziko la Malawi ndi chani anakalandira okha Richard Chimwendo Banda pakamuzu International Airport. Anthu ali 6 tikunena pano akubisidwa ku State House. Chikhalire nicho Malawi Army. They are sleeping. Amalawi ndofuna kukusimikizirani kunena kuti ku constituency ya Akamulepo Kaluwa kuli munthu amene watumidwa ndi MCP amene akugawa ndalama ku constituency ya Akamulepo Kaluwa ku Rumpi East constituency kumene kuli munthu amene akungogawa ndalama akufuna akuti apikisane ndi Akamulepo Kaluwa. Ndofuna ndikuwuzeni anthu nonse aku Rumpi East musamvotere munthu ameneyi. Munthu amene mumvotere kumeneko ndi Kamulepo Kaluwa. Munthuyi watumidwa ndipo wabwera muzina la DPP. A DPP mukufunika musamale kuli bwino ku constituency ya Kaluwa musaike konso munthu wina aliyense akunama kunena kuti munthu ameneyi ndi wa DPP. Iye isu wa DPP wabwera kumeneku ndi cholinga chonoti akawina apite ku MCP. Nonse amene muka constituency ya Akamulepo Kaluwa ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti kuli munthu amene wabwera kumenekoko akungogawa makobiri ngati wa satanic. Ameneyo musamvotere. MP wanu ndi Kamulepo Kaluwa. Ndipo ndifuna ndikusimikizireni Amalawi nonse amene mukuchoka kumadera kumene kukuchokera Akamulepo Kaluwa, kumene kukuchokera Amukito, kumene kukuchokera Amwanamveka, komanso kumene kukuchoka Achisale. MCP yapanga programu yomatenga anthu ena kukhala ngati iwo ndi a DPP koma ali a MCP kuti akapikisane ndi anthuwa. Cholinga akakawina anthuwa akachite defect akalowe chipani chicha cha MCP. Nonse amene muli m'madera awa kumene kuli Akamulepo Kaluwa, kumene kuli Amukito, kumene kuli Amwanamveka, kumene kuli Achisale, chonde don't make a mistake to vote someone else apart from these people. This is Comrade Tanywa on Limpopo FM.
Chigawo cha kumazulo ikufuna isase malonda IMCP pacha ino ndino okonda zogulagula azimayi waso tunawo akufuna atagulidwa azimayiwa nawonso akufuna atagulidwa tagulana amenewa mwamugula danilu lozani zanuzo nde DPP iliso ndiye amenewa nde tagulaniso na amenewa tagulana amenewa inu antu amenewa ni mamilioni angati business ini ndikusasa ndeka oimba wawa MCP oimba wawa ineyo ndikufuna 500 milioni Amalawi zikuchitika pali ngongole imene ili ya 3 billion kwacha pali ngongole ya 3 billion kwacha imene sikuziwika kunena kuti ndi ndani amene anagwiritsa ntchito ndalama chifukwa ikuonesa kuti ndi tikiti ya ndege 3 billion kwacha sikuziwika kuti ndi ndani amene anagwiritsa ntchito ndalama imeneyi kutoko 3 billion ikufunika kuti iperekedwe. Tili ndi ngongole mziko la Malawi, anthu anagwiritsa ntchito, anakwera ndege ndipo ndegeyi ikuchita cost 3 billion kwacha. Ndani amene anakwera ndege imeneyi? Nkumati chakwera mwe 2025 ina abapanga asuka kumanda nditi abapanga asuka kumanda tikuti ngongoli ya 3 billion tikiti ya ndege ili ku parliament tuko
mutifunse opposition mutuuza bwanji opposition mutuuza bwanji za ndrama imeneyi anakwera ndani ndege imeneyi 3 billion kodi tikamanena kuti dziko la Malawi ndilosauka, ananena ndi ndani kuti ndi dziko losauka? Ananena ndi ndani kuti ndi dziko losauka? Mukamaona ndrama za nkhani mmene zikuchitiramo. Chigawo cha kumadzulo ndili ndi nkhani ziwiri zonoti tikambe, koma chifukwa cha nthawi Amalawi ambiri amene akuikonda Limpopo FM, amene amakhala ku America, amene amakhala ku Germany, amene amakhala ku Italy, amene amakhala ku Brazil, andipempha kunena kuti Comrade Mtanyiwa, you are the best. Comrade Mtanyiwa, you are the best. Tikupemphani kunena kuti programu yanu isamapitirire 30 minutes. Programu yanu isamapitirire 30 minutes. Olo mutakhala ndi nkhani zabwino za mtundu chani, koma pangani zonena kuti mukumbukireso anthu amene alamphawi, amene mwamenyera ufulu kuti azikhala ndi nthawi yomvesera, komanso madata kuchokera lero maprogramu athu sakhalanso opitirira pa 30 minutes. Ndikatero so pa Limpopo FM tisiyane pomwe pamawa tikubwera ndi nkhani tu ya agaviawo amene amapemphera ku 7th day, amene amakwira ntchito ndi Amalawi Fest, amene analinso mmodzi otumikira Amalawi Fest, amene amanyamula aponika lindo. Kodi agaviawo apanga chani? Agaviawo amene amachokera kucha kumwanza, komanso agaviawo amene ali abale awo chimpira chokulunga apanga chani? Zonse pa Limpopo FM. Ndikatereso tisiyane pomwepa mawa tibwera ndi nkhani zimenezo. Chimene tikufuna Amalawi akhale ndi nthawi yomvera Limpopo FM. So tikhala ndi nkhani imene tufuna tauza Malawi amene akupita ku msonkhano wa Kasungu, kumene akangata akukapangisa msonkhano kuti akhale osamala. Limpopo FM ndi Comrade Mtanyiwa. Limpopo FM tikugulisaso bandi imeneyi, tigule na MCP kabandi kande kali bwino kameneka kali pa 500 million yokha basa MCP. Club Junta, building better Africa.